Pnawn da pawb, bron i gyflwyno Mr Dafydd Iwan sydd wedi ymuno efo ni pnawn yma yn Annedd Ni ym Mangor i wneud sawl cwestiwn gyda ein gwesteion Rhodri a Panad. Diolch yn fawr i chi am ddod, Dafydd. Croeso, neis bod yma. Be gathoch chi roi i mi? Wel, mi ges i'n geni ymhell o fan hyn, a dweud y gwir, mewn lle yn Sir Gaerfyrddin o'r enw Bryn Aman. A'r cwestiwn nesaf sydd gen i chi gael ydy, faint oedd eich oed pan ddechreuoch chi ganu? Wel, ym Bryn Aman mi oedd na sawl capel, ac oedd yn had i yn bregethwr yn un o'r capeli, ac oedd pob un o'r capeli'n cael steddfod. Ac oedd os oedd ti'n ennill yn y steddfod y capel, oedd ti'n cael gwobr bach mewn bag wedi wei o gwmpas dwddwg, di de? Ia. Fatha medal air. O, ia. A wedyn, ond oedd ti'n mynd mlaen o dyn ni'r steddfod fawr. Steddfod rhwng pob capel yn y neuadd, yn neuadd fawr yn Bryn Aman. Ac fanno nes i ddechrau canu yn y capel ac yna yn y neuadd fawr yn steddfodau Bryn Aman. Ond nes i ddechrau canu efo'r gitar, nes ymlaen wrth gwrs de. O, ie. Pan mwyn i tua 18, felly. Sut gathoch chi eich darganfod? Darganfod? O, wel, dwi'n yn siŵr ges i'n darganfod. Pwysio ni'n ymlaen nes i dwi'n mo. Ond, ie, mae'n gwestiwn diddorol wrth gwrs, achos lle nes i ddechrau canu caneuon fy hun, oedd yn gwersyll yr urdd Glan Llyn, ac oedd y gwersyllwyr yn licio fe'n canu, a wedyn dyma nhw'n dechrau gyrru llythyron i'r BBC ac a HTV, TWW oedd ar y bryd, ac gofyn iddyn nhw rhoi fi ar y teledu. Dyna oedd nhw mewn ffordd yn gwersyll yr urdd ges i yn arganfod. Be os ydych chi yn lwyddiannus mewn canwr, pa swydd ydych chi yn meddwl ydych chi wedi ei wneud? Wel, cwestiwn da. Tasen ni ddim yn canu, ac wrth gwrs dwi wedi bod yn rhedeg cwmni recordio sain hefyd, felly ond be nes i yn y coleg oedd pensarniaeth, architecture. Felly mae'n bosib mai cynllunio tai fyswn ni. Ond do'n i'm yn bensaer da iawn. Oedd well i fi ganu. Felly, ond, ie, tasa'r canu ddim yn bod, mae'n debyg mai pensaer fyswn ni am hwn i. Beth yw eich hoff yn erioed yn dod yn dros Cymru? Hoff le i ganu yna fo. Mae'n anodd dweud, ti'n bod, achos wyt ti'n mwynhau weithiau canu mewn neuadd fach. A byddai yn Llanrug, yn Fian, yn Tafarn, Penfont, a dim ond chydig o bobl fydd yna, ond fydd o'ch bydd y gant. Ond wedyn, byddai'n canu wedyn yn Tafarn Llandwrog, sydd newydd cael ei brynu gan y pentre, o 30 o drycynnau maen nhw'n cael gwerthu fan'na. Ond wedyn, yn fenyw Llandudno, wrth gwrs, falle bod yna 1000 o bobl yna, ynde? A maen nhw gyd yn wahanol, ac os di pethau mynd yn iawn, mae rhywun yn mwynhau nhw i gyd, felly de. Does am un yn sefyll allan yn arbennig i fi rwan, de. Ond fyddai'n licio y llefydd bach, o'n i mewn tafarn gymunedol arall yn Nefyn yn ddiweddar, yr Heliwr, ac oedd hi'n gynulleidfa gynnes iawn yn fanno. Felly, does am un lle yn sefyll allan, ond fyddai'n cymryd nhw gyd fel don nhw, de. Ydy eich teulu yn dod i wylio eich holl sioeau? Na, ddim mae Bethan wedi stopio dŵad fel arfer, achos mae wedi clywed fi yn canu gormod o weithiau. Mae gen i wyrion bach yng Nghaerdydd, ac wrth gwrs os dwi lawr yng Nghaerdydd yn canu, maen nhw fel arfer yn dod i wrando.
Na, dyw teulu cantorion ddim fel arfer yn gwrando arnyn nhw am bod rhywun yn gweld nhw mor aml de. O, ie. Ydyn wyt ti'n dibynnu ar denu pobl ddiarth de. Ie. Mae hwnna'n gwestiwn da fydd de, ond na, dwi'n meddwl bod Bethan wedi clywed yng Ngwraig, wedi Bethan, wedi clywed fi'n canu gormod fan. Ydych chi beth yn mynd yn nerfus cyn eich sioeau? O, dw. Cyn dechrau de. Dwi'n iawn ar ôl dechrau. Ond mae pawb yn reit rhyw nerfen dyn cyn canu. Rhaid gofyn i beth yn mynd o'i le. Ond unwaith byddai wedi dechrau, byddai'n iawn de. Be ysgysych chi'n gallu canu neu cydweithio ac unrhyw un yn y byd chwyddodd a pham? Wel, a gwestiwn. Fysai'n ddifur. O'n i'n siarad yn ddiweddar gyda Max Boyce. A roedd o'n lyfr i fi. Hanes i fywyd. Mae'n lyfr da iawn. Ac dwi wedi bod yn meddwl fysai'n ddifur wneud noson efo Max de. Achos dyn ni'n rhywbeth tebyg. Dyn ni'n rhan oed yn union. Ac tipyn o hiwmor a tipyn o ganu. Dwi wedi bod yn meddwl sawl gwaith am bys ni'n hoffi wneud sioe efo Max. Ond fel arall, dwi wedi bod yn ffodus iawn. Ganu gyda llawer o bobl. O Bryn Terfel i Bryn Fôn. Ac ar log wrth gwrs oedd y grŵp nes i recordio yma o hyd efo nhw. A dwi'n gwneud cwpl o sioeau efo nhw leni. Da ni'n cael mynd yn ôl i sioe fawr, sesiwn fawr Dolgella. I ddathru 40 mlynedd ers cyfansoddi yma o hyd. Di fydd honno'n dipyn achlysur. A ni gael rhyw bractis bach gen ni. Iawn, wedi chwarae pêl-droed neu pêl-droed cerdded? Wel, pêl-droed cerdded yn le fod o'n dwi'n meddwl. Ond do'n i rioed yn dda iawn mewn chwaraeon. Ond ymryn amman, wrth gwrs, rygbi oedd y gêm. Ond do'n i rhy fach amser hynny i chwarae rygbi go iawn. Ond ar ôl symud i Llanuwchllyn, pêl-droed oedd y gêm. A mi oedd yr ysgol yn gymarol fach ac felly mi ro'n i'n chwarae dipyn yn yr ysgol. Ond mae'r ddau hogyn iengas gynnau, Celt a Caio, yn chwarae lot o pêl-droed. Yn chwarae bob Sadwrn a fydd Caio yn chwarae i ysgolion Cymru. A pêl-droed ydi gêm nhw. Ond dwi wedi bod yn meddwl am y pêl-droed cerdded yma. Sy'n dda trio hwnnw. Diolch i ti am atgoffa fi. Mi driai. Pa tîn ydych chi yn cefnogi hen glaw am Cymru? Wel ie, y Cymru wrth gwrs gynta, ond oherwydd bod fi wedi cael yngeni ymryn aman, dwi'n tueddu i glosio at Abertawe. Ond wrth gwrs yn y gogledd mae Wrecsam a Caernarfon di'r ddau dîm dwi'n tueddu i gefnogi. Ond mae llawer yn y teulu yn bobl Man U ofnadwy, Manchester United, a mae Celt, fel mae'n digwydd, yn gweithio i Man U fel graphic designer. Ac yn Llundain mae'n gweithio, ond i Manchester United. Felly mae'n chydig bach o ffafraeth i Man U. O gyda'r oedd tîm pêl-droed Cymru yn tyddyd lawr o stryd yn canu yma o hyd. Sut oedd hynny'n gwneud i chi dimlo? Wel, yn dimlad braf iawn gofio. Nes i fwynhau mynd i Qatar. Achos oedd na lawer o Gymru na. Ac oedd pawb efo'i gilydd, pob gwlad efo'i gilydd mewn un tre felly. Ac felly oedd o'n brofiad difyr iawn. A nid yn unig Cymru'n canu yma o hyd, oedden ni'n gweld weithiau rhai o Argentina a Brasil yn canu yma o hyd. Ond nhw wedi clywed i yn y gêm gyntaf a wedi recordio ar ryw beatbox o gynnyn nhw. Ac oedd nhw'n chwarae a wedi dechrau mynd i ganu ddyn. Oedd y stiwarded un, pan o'n i'n mynd fewn i'r gêm ola,
Dyma'r stiward yn ddechrau canu yma o hyd. Ond mae'n rhyfedd fel oedd hi'n cydio, am bod nhw'n clywed o hyd. Mynd i ganu'r gitgan, de. Da, ti'n prowd iawn, de. Falch iawn. A sôn am eich can chi, de Dafydd, be oedd eich ysbrydoliaeth ar gyfer yma o hyd? Wel, cwestiwn da, nes i sgwennu nôl yn 1983, creu neu beidio, ac oedd hi'n gyfnod chydig bach yn boenus yng Nghymru, oedd pelle glo yn cael, ffatri oedd yn cael, ffatri peblig yn cael athro. Oedd e'n ddyddiau anodd a Margaret Thatcher oedd y prif weinidog a doedd Cymru ddim yn cael del da iawn. Ac oedd pawb yn teimlo bach yn fflat. Ac o'n i yma o hyd yn gan i fod i godi calon. Gweitha pawb a phopeth. Dyn ni yma o hyd a dyn ni'n mynd i'r agored i. Dal ati de. Ac mae hwnna'n... Mae'n syniad sydd wedi cydio wedyn. Ambell i dîm pêl-droed, ambell i dîm rygbi, neu ambell i gymdeithas yn dweud, wel, dyn ni wedi bod trwy amser caled, ond dyn ni yma o hyd. Maen nhw'n licio'r syniad yn y gan, de. Ac wrth lwc, maen nhw wedi cydio yn y gan. Mae'n cael ei chwarae cyn bob gêm gartre yn Wrexham, ac mae'n cael ei chwarae Llanelli, bod tro mae'r Scarlets yn chwarae gartre. Felly, mae gen i gysylltiadau ym mhob rhan o Gymru. Sa'n ni'n ennill gwpan y byd, sa'n ni'n gyfoethog iawn. Ydych chi erioed wedi gwneud unrhyw actio neu chyfechu? Wel, mi nes i chydig bach o actio, do i cwmni Theatr Cymru. Nes i actio chydig efo mrawd Hugh Caredig, ond do'n i ddim llawer o actor, a bod yn onest. A mae'n dda bod wedi'r agored i ac sticad y canu. Ond, nes i mwynhau, mae canu'n rhyw fath o berfformio, wrth gwrs yn rhyw fath o actio, ond mae well gan i ganu rhywbeth dwi wedi sgwennu fy hun. Mae actor yn actio efo geiriau rhywun arall, de. Felly, na, do'n i'm llawer actor, ond dwi'n mwynhau canu geiriau dwi wedi sgwennu fy hun, de. Beth yw eich hoff rhaglen deledu? Wel, cwestiwn anodd i ateb, achos mae'n rhaglenni da yn mynd a dod yn does. Mae rhaid i mi ddweud, pan glywes i bod nhw'n gwneud gogl box Cymraeg, o'n i'n meddwl, neith o weithio. O, dwi'n meddwl bod yn gweithio dda. Dwi'n eitha mwynhau. Ond chwaraeon a newyddion ydy'r pethau mwyaf dwi'n gwylio. Ac eto, dyn ni wedi bod yn gwylio Traitors yn ddiweddar ar Netflix yn rhywbeth. Ac o hwnnw'n syniad da, lle mae criw o bobl fo'i gilydd. A mae trio nhw wedi cael ei dewis fel y bradwyr. A mae'r lleill yn trio gweithio allan pwy dyn nhw. A mae'n syniad syml iawn, ond argol mae'n ddifyr. Mae yna ambell i syniad fel yna'n cydio, de. Ond dramau da ydy'r peth. Pan fydd drama dda yn gweithio ar teledu, sa'n byd i giro nhw, de. Allai ddim meddwl am un ar un o bryd. Mae yna rai da, ydy bod yn Gymraeg yn ddiweddar dal y mellt, ond ni'n meddwl yn dda. Mae wedi cael ei prynu gan Netflix. Mae yna ddigon o raglenni da, a mae yna ddigon o rai sal fyd, oes? Os dydych chi hoff canwr neu bad Cymraeg? Wel, mae yna gymaint ohonyn nhw. Mae'n anodd dewis un, ti'n gwybod? A da ni wedi bod yn gweithio fo sain, cynifer ohonyn nhw. Dwi'n hoff iawn o Elin Fflir yn canu. Mae Pedair, dwi'n meddwl, yn dda iawn. Mae Gwenan Gibbard yn gweithio fo ni yn sain, a dwi'n hoff iawn ohoni hi. O, mae yna gymaint ohonyn nhw, de. Mae Bryn Fawn o'r cantorion gorau, de. Ac mae yna gymaint... Dwi'n hoff iawn o'r band newydd o Garfyrddin Adwaith, de, tair merch.
allwn ni fynd mlaen drwy dydd ein mynd nhw. Dwi'n licio pawb sy'n canu o ddifri de. Pawb sy'n rhoi i calon yn y canu. Does yn byd tebyg iddo fo. Ac ar hyn o bryd, mae'n gyfnod da iawn ar ganu pop Cymraeg a canu clasurol y fynd de. Mae'n gymaint o dalent yng Nghymru de. Mae'n byd yn well. O'n i mewn angladd dydd, beth rhyfedd i ddeud lle, angladd dydd iau, ac oedd, dwi eisiau gofyn iddyn nhw pwy oedd yn chwarae rhyw ferch yn canu ar y dechrau a'r diwedd. Oedd yn canu emyn lle. Oedd argol oedd yn y contrad da. A dwi'n yn siŵr pwy oedd iau Sian James, ond oedd o'n fendigedig o recordiad, a fi gofio gofyn i'r teulu pwy oedd hi. Does yn byd yn well na rhywun sydd yn mi ganodd ffion Emyr, un o'n ganeuon i'n Steddfod Lenni yn Tregaron, hawl i fyw. O'n i'n meddwl bod i wedi canu'n fendigedig. Mae'n braf clywed rhywun arall yn canu o'ch ganeuon cyfeithio. Mae'n rhoi rhyw olwg newydd o'n i de. Ac oedd hi'n dda iawn. Beth yw eich hoff ddrud o gi? Ond mae rhaid fi ddweud ci defaid, neu fydd Bethan yn rhedeg ar ôl i. Mae Bethan wrth i bodd fan i feiliad, a mae gen i ddau geffil a ci. A fedrith hi'n bod heb gyd. A ci, Winnie di enw'r ci ni. Ci defaid, o fel chydig bach o waed retriever neu labrador yno. Ond mae'n fendigedig o gyd i gwir. Ac fo'n mynd am ro, bob dydd, sawl gwaith de. Mae ci defaid licio mynd ydi. Ci gweithio dio. Ond fi o gynnon ni retriever, golden retriever de. Dwl fel post, ond hyfryd pan oedd y plant yn fach, y retriever o gynnon ni, ac oedd y retriever yn gadael y plant i dringo drosto ac oedd gariadus iawn o'n dwl. Mae Winnie a'i ffordd de. Mae Winnie'n treulio i diwrnod yn y ffenest fyny llofft. Mae yna ffenest mawr, mae'n sbio allan. A wedyn bod tro fyddwn ni'n mynd, mae yn y ffenest yn cyfarth yna ni. A wedyn pan ni'n cyrraedd adre, hi yn y ffenest yn cyfarth croeso. Ac eisiau mynd allan de. Ond mae'n ddigri. Ydych chi erioed wedi gwneud arfer ffôn o cios Sawl San? Dwi'n mynd siŵr, wnaethon ni ffilmio yno de, ond maen nhw wedi mynd ar ffôn i ffwrdd rwan. Sa'n byd na rwan. Dan nhw newid o un o'r ciosgs newydd ma, ffasiwn newydd. Ond cios coch oedd yr hen un, lle oedd nhw wedi gosod byg. A dwi'n mynd siŵr, Ddari ni ffilmio yna, esgus bod fi'n ffonio yna, lle de. A dwi'n siŵr bod fi ddim wedi ffonio go iawn. Ond mae hynny'n mynd o'r 40 mlynedd. Achos o'n i ar daith efo arlog. A mi sgwenna ni gan, yn glywon ni am hyn, a mi sgwenna si gan i ganu ar y daith, felly. Y ciostal sarn. Pa gan allwn ni chwarae i chi ar ein sioe radio ni? Wel, erbyn hyn, mae'n anodd i mi osgoi yma o hyd. A os ydych chi eisiau chwarae'r fersiwn efo'r dorf yn canu, dwi'n meddwl bod hi'n atgoffa ni o'r ysbryd oedd yn y stadiwm yn y gêm Awstria a gêm Ukraine, a pawb yn canu de. Ac wrth lwc oedd yn met i Dave wedi gosod meics reit rownd y stadiwm, fel bod gynnon ni sŵn y dorf yn canu yn dda de, a cymysgu'r cyfan efo'i gilydd wedyn. Felly honno dwi'n meddwl. A mae'n rhyfedd chi de, pan fydd bobl yn gweld i, maen nhw'n methu peidio deud yma o hyd de. Bob dydd mae rhywun yn deud yma o hyd. Weithiau mwy nag un de. Ond mae'n ddoniol. Mae pawb. A mae rhai meddwl bod nhw wedi cael brainwave i ddeud, ei, dwi'n gwybod beth yn dweud efo. Dych chi yma o hyd. Ac wrth gwrs,
Mae bawb yn dweud o. Ond mae'n dda, fydd ydy. Achos y plant yn... Byddai'n mynd i ysgolion llawer y dyddiau yma. Dwi'n mynd i bedair ysgol wrthos yma. Wrthos nesaf marwan. Ac mae'r plant wedi bod. A maen nhw'n canu yma o hyd i fo fi de. Ac na'r peth gyntaf maen nhw'n dweud yma o hyd. Na, mae'r pêl droed am bod y fideo wedi cael ei wneud a bod nhw'n gallu edrych ar y fideo ar YouTube ac yn y blaen. Wrth gwrs maen nhw wedi pigo'r geiriau gyd i fyny do. Wel, diolch yn fawr chi am eich cwestiynau, a Rodri a Hanna. Diolch chi am dod heddiw. O, croeso tad. Diolch yn fawr i chi am ddod ac am eich amser chi i ddod yma heddiw, Dafydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Croeso, unrhyw amser.